Wek aca muɔ̈ɔ̈th ku wek aca lor ëbɛ̈n, cak yiɛ̈nda cak puɔl, wek aca dɔm cin tök, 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 tök. Wek kɔc daai ɛn, ku wek kɔc video kënë ɣoi, wek aca muɔ̈ɔ̈th, cak yiɛ̈nda cak puɔl, aya ŋɔ̈ɔ̈th, wek apuɔl tëdu rëër wek thïn. Ya köölë, ɛn lɔŋ kë ba jamic. Kë bï ɛn jam thïn, alɔŋ mïthkuan pandït cɔl Junub Thudan, rɛ̈ɛ̈r aɣeer bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k yiic, mïthkuan pan Junub Thudan, rɛ̈ɛ̈r Australia, rɛ̈ɛ̈r Canada, rɛ̈ɛ̈r America, rɛ̈ɛ̈r Europe, rɛ̈ɛ̈r Egypt, rɛ̈ɛ̈r Kenya, rɛ̈ɛ̈r Uganda, rɛ̈ɛ̈r Morocco, rɛ̈ɛ̈r pinynhom ëbɛ̈n, ka cï thiäi pinynhom ëbɛ̈n, ak ë thiërden en bï ɛn jam thïn. Ka wek, të yïn raan puɔc bɛ̈n, ka video kënë aluɔi pandït cɔl Italy, ë pan, alɔŋden ë cɔl ke Europe, en tɔ̈u en thïn, en tɔ̈u Italy thïn. Ka wek aya lor ëbɛ̈n, na woi video diɛ̈n, ka ba looi thoŋ Muɔnyjäŋ, ɛn bï jam thoŋ Muɔnyjäŋ, ku yïn, kë ba ja looi, aba jal a yiëk share, ku yiëk like, ku luɔi comment thïn. Ayen wok abï lɔ jamic, jam wok thïn ya köölë. Ë pïr mïth Junub Thudan cï thiäi piny, acï dhurup cop, ku acï thiäi piny nhom ëbɛ̈n. Pïrden le tueŋ këdä? Aye tïŋ mïn thiin lɔn pïr mïth Junub Thudan cï lɔ aɣeer bïk la rëër America, ku le rëër Australia, ku le rëër Canada, ku Europe. Aye tïŋ pïrden apath. Kënë ë yic ye lueth. Tënë ɛn, aya yök ke ye lueth. Wën ŋö ɛn raan töŋ ka mïth Junub Thudan cï rëër aɣeer? Pan cï ɛn kaŋ rëër thïn, ë panden mɛc bɛ̈ny mɔ̈r ŋaŋ nhom, panden cɔl Morocco, en cï ɛn kaŋ rëër thïn, ɛn cï rëër pandït cɔl Morocco, ke cït run kaŋuan, ku tɛ̈ kac nhial. Ke rëër cä rëër pandït cɔl Morocco, ë ya lueel wën ɛn, të le ɛn puɔ̈u aɣeer, ba la bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k yiic, ke pïr abï la piath, ke pïr ë ba cï path. Pan cɔl Morocco, bï ya piath ke path ba cï guiir ke tɔ̈ nyiɛnde. Ku kë cɔl wëëu acie röt yök, të yïn raan rɛ̈ɛ̈r ke ye manh abun, të yïn jal pan abun niäk niäk, ku dhöl jal bɛ̈n adhuk thëëi. Acïn luɔn wën ba yök, jɔŋ alɔn cï kuɛ̈ɛ̈n nïn aya, bï yïn cuk ben a lɔ pan abun, ke luɔi acï yök. Tɛ̈ɛ̈në ba jal a rëër piny ye raan wën cï ŋuɛ̈ɛ̈n, ku ye raan wën cï dït, ba jal a tiit, kë bï jal a yiëk yïn, kë bï jal a yiëk yïn raan dɛ̈t ke ye raan cï dït kënë, acie yï kueth, acie kɔc kueth. Ke yen, en kë yɔŋ kɔc thïn kan kënë, pïr ayɔŋ kɔc apɛi pandït cɔl Morocco, ku Morocco ë pan cï buth ke tɔ̈ nyiɛnde, acïn kë waac thïn. Ë pïr path kë cam kënë, en yï kaŋ riɛl ëbɛ̈n. Na ben bɛ̈n bɛ̈n pandït cɔl Europe, ke ɛn cï bɛ̈n bɛ̈n alɔŋ Europe aya, acï ɛn bɛ̈n thïn, ë ya lueel wën ɛn të bɛ̈n jäl Africa, ba bɛ̈n la pande duɔl adɛ̈t, ke ɛn pïr abï yic awaar. Ku na mën cï ɛn jäl bɛ̈n bɛ̈n pandït cɔl Italy, alɔŋ Europe, ke pïr ë cä bɛ̈n yök, ke pïr arac ke wär pïrdan Africa. Pïr Africa, ke cï cɔk ë nɔ̈k, ku pan Wulan kɔc aa thät thïn, ke yïn lɔ, ba la mïth pan Wulan, ku yïn cɔl pan Wac, ku yïn cɔl pan Mulan, ku yïn cɔl pan Madhu, bäk la cam. Kënë aliu pandït cɔl Europe, aliu tën, të cï cɔk, të cïn ë mat, ke cï mat këya, ku acie të ye wëë kuany piny thïn. Pan cɔl Europe, yïn le ba luui, ku na cɔŋ luui zaadu, ba ya luui thaa 10, thaa 10 yomic. Ke kënë aŋuɛ̈t cïn kë kuny yïn, wëë juëc ë looi, ke yïn dɔm 1000, ka 1000 kënë, tiɛr bɛ̈t ë bɛ̈ɛ̈i bei thïn, bï ɣöt jïïric, ku bï kä kɔ̈k cɔl ë pïu, ku bïn kä kɔ̈k cɔl ë gas, abïn kek bɛ̈n ɣɔɔc keek. So, ku na ben akuma bɛ̈n la thïn, la baden bï këden dɛ̈t ë bɛ̈n ŋɛɛm bei thïn, bï ŋɛɛm bei. Ke tɛ̈ɛ̈n la baden, ke cïn kë yï döŋ jiɛɛmdu yic, yïn cï döŋ ë cin path. Na bɛ̈n bɛ̈n lueel këthiin jal bɛ̈n döŋ kek yïn, La ke yïn jɔl ŋɔ̈ɔ̈ŋ yen kɔc baai pan Junub Thudan ka bɛ̈n bɛ̈n tïŋ bä mɛnhkui dɛ̈t bɛ̈n kony. Ke tɛ̈ɛ̈n yïn jal döŋ cin path, walai, pïïr arac ka laŋ të rɛɛc yen thïn. Ku yen tëde kan kënë pandït cɔl Australia, ku yen tëde pandït cɔl America, pandït cɔl Canada, yen tëde kan ëbën piny nɔm. Kɔc aa jiëër këya, kɔc aa cïn nïn, ee kɔc kɔ̈k mën räl tɛ̈n, raan ë jäl mën nhiäk nhiäk bï bɛ̈n anïn luɔic. Ku na le wëu dɔm nhiäkë, ka ŋeem akuma yiic bï wëu juëc bɛ̈ɛ̈i bei thïn, ku tïŋ wëu thok cï jal döŋ, abën këdɛ̈t de lueel wär ë jiëëric, abën ke bɛ̈n bɛ̈n nyaai, ku abën pïu bɛ̈n nyaai, ku abën gas bɛ̈n nyaai, ku abën data dan ë wok jam telephone kënë, abën ke bɛ̈n nyaai, ku kën arabia ya, abën nyaai thïn, ku kën cam abën nyaai thïn, yan, acie pïïr, acie pïïr, acie pïïr, acie pïïr path ëbën, ëbën, ëbën. Ë ya lueel wën ë të le rɛn jäl pandït cɔl Junub Thudan, pa nyääŋ piny ku laar duɔl at kɔ̈k yiic, ka pïïr ë ba la yök apath, ka ba aɣeer tɛ̈n, yen rɛc pïïr thïn, pïïr arac, arac, ka laŋ të rɛɛc yen thïn. Tɛ̈n acie kë laŋ raan ke ke yïn, ee kë yïn jal tɔc ɣɔndu, yïn röt, të cïn yïn tik, të cïn yïn moc, ke yïn röt thïn tɛ̈ɛ̈në, këdiɛ̈ lueel ke singleness wala loneliness. Ee këdɛ̈t kɔc dɔm jam puɔ̈u ya, bï na jam puɔ̈u röt wädɛn mën. Të cän yïn kadiäk anɔ̈k, cän pɛɛi anɔ̈k, ruɔ̈ɔ̈n anɔ̈k, wala raan, leŋ raan töŋ ɛn bɛ̈n neem, wala leŋ raan töŋ ɛn caŋ jam ke ke yen, wala ŋa, ke yïn jal jam bï puɔ̈u röt yɛn mën, ë këdäŋ cï akuɔc cak, ë këdäŋ cï ɛn yïndë. So, ba jal a jam ka juëc apɛi yï puɔ̈u, na la baden, ke këdiɛ̈ lueel ka napsat ka cï mat, jam puɔ̈u, ala, ke yï cï tuany, acï muɔɔc nɔm, këdɛ̈t cït araar nɔm, këdɛ̈t cït ariɛɛl nɔm, këdɛ̈t yïn rëël cï puɔ̈u la nyuɔny ke ke kɔc yïn wec ba kɛ̈ɛ̈k ke kuat raan ëbën. Tɛ̈ɛ̈në, adhurup, ke cï guɔ la yï nɔm thïn tɛ̈ɛ̈në, yan, aɣeer acie tɔ̈ wën puɔlic, acan ba rëël aɣeer tɛ̈n, acie këdiɛ̈ lueel yïn jäl ba la pan mäthdu, ba jäl ba la pan mäthdu, ke lazim ba lɛ̈k en yïn mäthdiɛ̈. Ɛn wïc ba la ke baai paandu. Ca bï lɔ, ke jɔ lueel, okay, mäthdiɛ̈, na wïc ba bɛ̈n baai paandiɛ̈, ke yïn, ɛn kën la luɔi, bï jɔɔk yom thiniinë, bï la thök yom jima. Na jɔl wïc ba jal bɛ̈n, ke ba jal kaŋ bɛ̈n tïŋ yom Sabit, ɛn bï kaŋ bɛ̈n lɔk ɣötic, ku ɛn bï kaŋ bɛ̈n guiir, na yak time thïn tɛ̈ɛ̈në, ke yïn ba jal lɛ̈k, ba jal bɛ̈n. Yom Sabit acï bɛ̈n, ku acï cin tiaŋ apɛi ka looi, ajuëc, ka cï bï gam, acan bï bɛ la tënë, ke bï lɛ̈k yïn, yïn mäthdiɛ̈, këdan wak laar, yïn ë lueel yïn bï bɛ̈n tënë ɛn, abuk jal bɛ̈n waajic. Ku yïn bï jal bɛ̈n bɛ̈n, dhaman cï Nhialic ë jal bɛ̈n guiir. Acï tëë kɔc jäl path, aŋic ë mäthdu, ku yïn cï röt jɔt sakit path ba lɔ, kë yï cɔɔl, wala ka ka yï lɛ̈k yïn. Yan, të leŋ kë la määr, ke yïn la dɔm, ku lueel, ke yïn, yïn cuär, yïn cï käŋ raan kën rac. Të leŋ kë la rɔt looi, ke le ke yïn, yïn cï lɔ ba mäthdun kënë, ba la duɔ̈ɔ̈ŋ kërac, wala ba kërac a luɔ̈i en. Tɛ̈n aa ke kɔc riɔ̈ɔ̈c geeu pɛ̈i, käkkä acï käŋ röt looi pan Muɔnyjäŋ, dɔm thok pan Muɔnyjäŋ, pandan aa wël path, të cïn ë tak, yïn jɔt rɔt path ba lɔ pan mäthdu, acie kë lɛ̈k en. Ku mäthdu na le tïŋ la baden ke bï lui surprise, ku jɔt rɔt bï lor apɛi. Ee, yïn cä yiëk mïth apɛi, wai laŋ kaam, wok kï bɛ̈n jam wok yïn, wak kï bɛ̈n rɔm, eeŋö cïn ë lac bɛ̈n, bïn wok bɛ̈n neem? You see? Ai, lɔ̈ŋ acan bï bɛ̈n, ba kek bɛ̈n neem, yen acï ke looi geeu tɛ̈n kënë. Ka yen pan Muɔnyjäŋ apath wät, pan Muɔnyjäŋ apath. Ee kë ya wïc ba lueel, acie ku bäk rɛ̈ɛ̈r thïn path, ee ku na cak jäl, bäk lɔ aɣeer, bäk lɔ aɣeer. Ku dak ke lueel wät, mën cuk bɛ̈n aɣeer kënë, kën cï pïïr jäl piath thïn gan kënë, ku tïŋ wek kɔc cï döŋ pan Muɔnyjäŋ aya, dak ke lueel, mën cï kek lɔ aɣeer kënë, ka mïth, ka mïth, cɔŋ ë raan a tïŋ, ka cï rɔt päl piny, ka cï guöp laŋ wei, ka cï këdäŋ laŋ kë pɛth cem, kë pɛth dɛ̈t nyiɛŋ en week. Aliu, rɛn ŋö pan geeu kënë? Alaŋ yic mïth, ku mïth, a mïth wën laŋ yic yan, alaŋ yic chemical käkken ë wal kɔ̈k, wal ken de mïth ë ke guiir, because mïth kɔ̈k bï ke guiir acan bï rëër bï cuk lɔ jiɛt, aye muɔɔc yic wal. Ka wal kä, yan bï ke jal bɛ̈n ë baden bï a kek mïth ë cam, ka bï wääc kek ë guöpdu, guöpdu bï jɔt path bï piɔ̈ɔ̈r, bï a këdïïtë, bï na tïŋ cï yic ë budhut, ku yïn gëm lɔ lɔŋɔŋ, ku yïn ë ɣam apädët, yan bï jal a dië guöpdu tui ɣön tui kën mën. Yen mën thiin, cï diël a 1000 dollar guɔ̈p yen ë cam yɔm tök. Cïn jal tuai këlä, ku ë lueth, ë lueth path ka cie, ë lueth path ka cie. Kënë, amïth geeu, amïth wën, la ŋic, ke kënë cɔl wal, chemical, thoŋden English. Keek acie mïth path, dɔm thok ke cɔl ka jïth kënë. Ajïth ke ye ka toom walden dɛ̈t, walden kënë, acan ba jïth bï poor, bï yak dïït. Yani, acie kënë alɔɔr thïn ba ya lɔ ka jïth en ë cam bak kënë. Ku yïn madhie, yïn dot ë padic, ku tɛ̈n kɔc baai pan Muɔnyjäŋ, acï ke nyin jal wɛl yïn, wën tui mën cïn cuai këlä. Ku ë lueel la ka cïn la ka ŋɔ̈ŋ, raan ŋɔ̈ŋ ë cuai. Yen, what? Ake ke jiër ke kɔc ka geeu kä. Ake ke jiër ke kɔc ka geeu kä. Ë kɔc wo kɔc ral geeu tɛ̈n mën thiinë. Walai, madec ca wo jal bɛn nɔ̈k tuil path. Të bïn ë yök thïn. Aliu. Madec awan, na rɛl raan pan Muɔnyjäŋ ke në raan ja en ke këdäŋ rac. Ë cuk bɛn yök en këdäŋ path geeu tɛ̈n, because madec alë ba cam ruɔ̈ɔ̈n, ku acïn kë lui yïn, acï piɛɛr guɔ̈p, ku acï lok këdë, acïn kë mat guɔ̈p duc, ku acïn kë bɛ̈ɛ̈i bei guɔ̈p duc. Yan, pan Muɔnyjäŋ apath, wek kɔc rɛl pan Muɔnyjäŋ. Yakë luui, yakë pur, yakë rapkun cak pur ke juëc, yakë kek bɛn ɣaac wei, ku luɔi ka dukan, ku luɔi ka mɛɛl wal, ku ɣaac ka juëc apɛi yakë kek ɣaac wei, acan bï wek röt aa kony cïn kan kënë. Yen, wek kɔc rɛl geeu aya, dakë nhïïm maar pandun, të cïn wëu thii ke yök, ku cï Nhialic kony bï läŋ 100, wala 100, wala buɔt karou ca yek sɛp, ë ka yek sɛp, ku tuɔ̈c kek mɛnhkui wën ca yek trust, ca ŋɔ̈ɔ̈th puɔ̈u ka cï bï la cam, bä ka tuɔ̈c en pan Muɔnyjäŋ, ku bï en baai paandu bï la guiir, ku bï en baai pan moor bï la guiir, ku bï en baai pan tiɛŋdu bï la guiir, bï en baai pan bïn looi thïn bïn a ɣɔɔc wei käŋ thïn bï la guiir. Ku luɔi ye ya dhadu, acan ba arbiɛɛi de kɔc pur ba ke ɣɔɔc, acan ba pur. Pur pan Muɔnyjäŋ, alaŋic wëë juëc apɛi, ba rap ba ke pur ka juëc ku ɣaac ka wei, ka bï gëriny cït aguak. Tënïn, ka yen, yen ke alem wek kan ŋën, na ca wëu të ke yök, ee dhuk pan Muɔnyjäŋ ba wëu aa tuɔɔc thïn, ku bï keek aa la yäth këden ë cɔl business yic, tijaria, bï käŋ bï keek aa ɣaac wei. Tɛ̈ɛ̈në kɔc abä kony, kɔc ba luɔi thïn abä kony, ku ka ba ya ɣaac wei abï kɔc kony, yïn bï kɔc juëc abä kony. Thïn tɛ̈ɛ̈në, yen të kɔc röt bɛ̈ɛ̈i nhial thïn kan kënë. Ka yen wët, ɣɛn William Majak, ɣɛn man Junub Thudan, ku ɣɛn rɛ̈ɛ̈r panden dït cɔl Italia. Yen tɔ̈u ɣɛn thïn, ɣɛn bï run karou nɔ̈k tɛ̈n, ɣɛn bɔ̈ ba bɛ̈n gät, ku ɣɛn bï dhuk ciëën, të cï ɣɛn run karou cän ke thöl, yen bɛ̈n jal dhuk ciëën. Ɣɛn cï run kaŋuan nɔ̈k pandït cɔl Morocco. Ë gät thïn, ku ɣɛn cï Nhialic bɛ̈n muɔɔc run karou kɔ̈k pan cɔl Italy, ba bɛ̈n gät thïn, ku na lek thök, ke ɣɛn bï jal bɛ̈n dhuk ciëën pandan dït cɔl Junub Thudan. Yano pandan dït cɔl Junub Thudan acuk päl, ë pan path, ku na ye Nhialic wo kony buk aa yök wëu, ka wëu abuk aa dhuɔ̈k thïn tɛ̈ɛ̈në, ku bï baai buk guiir. Yano ë man cï dhiëët, en panden guiir, ku en panden rac. Ka wok aa wok mïth cï jal dhiëët man thiin, ku aa wok cï pan abun jal lok tuɔl wo mïïm. Ke lazim buk dädan thiin cuk doot, buk dhiɛl looi tën kɔc. Ka wek aa ca leec, wek kɔc bï video kën la ɣɔ̈i, video ca looi thoŋ Jäŋ. Malec, tën kɔc ëwën, cie thoŋ Jäŋ bä deet apath, wä looi ɛn en thoŋ Jäŋ, aku bï miɛth akaai kɔ̈k bïk bɛ̈n la piŋ thïn, ku ben ke bɛ̈n dit, të cï tek kɔc jam thïn ë thoŋ Muɔnyjäŋ. Yano thuɔŋda kënë, acï lëu bï wok aa mɔ̈r nhïïm, buk aa jam thoŋ English bäk, thoŋ French bäk, thoŋ Arabi bäk, ku thuɔŋda arät thïn, ee këde ruɔth dhɔl gup ya dhadu. Ye tïŋ man thiin abäär pan cɔl Europe tɛ̈n, ee ke lɛ̈k yïn madhia. Thoŋ yïn jam ë thoŋ baai tɛ̈n, thokkun ë ka jël ke tɔ̈u je, pen, jiɛɛpic ke tui, du ke bï tɛ̈n. Ee yen, wek aa ca leec, dɔ̈ɔ̈r Nhialic ke wek, Nhialic bï wek dɔɔc, ku video kënë, yakë bɛ̈n ye share wät, can buk thoŋ Muɔnyjäŋ bï kɔc kɔ̈k bïk aa piŋ. Ee yen, wek aa ca leec, Nhialic ke wek, ku yan ya. Bye bye.